Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce riba e djaweps 12 di yüni aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo stan na unda ku bo stan ta rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta ferwagt ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos tin un bon komprendementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djaweps 12 di yüni. E título ta Pa un momentu manera esaki. Tin un tendensia lamentablemente entre algun kristian keda pensa riba e kosnan difísil di profesia di Beibel. Nos ta mira ku tempu di prueba ta nos dilanti i e studio di profesia por ta basá riba miedu, enfoká riba difikultat en bes di e solushon primintí pa e historia. Ounke Dios no ta pinta bunita loke lo sosodé den futuro, e ta honesto tokante e eventonan aki ku lo sosodé entre awor i e fin di e gran konflikto. Ta importante pa semper lesa e historianan te na final. Tin un modelo general den profesia kaminda Dios ta revelá e bèrdat tokante e problema kreá pa nos rebeldia humano. E ta mustra nos e konsekuensianan, pero despues semper e ta duna speransa. Algun hende a mira e predikashon di un krísis final, e tempu di angustia di Jakòb, ku miedu i temor. Sin duda, e momentu final lo no ta fásil pa e pueblo di Dios. Pero, meskos ku e predikashon di tempu difísil ta konfiabel, e promesa di e liberashon tambe ta konfiabel. Den Revelashon 12, Diabel ta persiguí e esposo di Kristu ku un vengansa odioso, pero Dios ta intervení pa salba e dama. E historia di Ester ta konta tambe di un reina bunita ku hunga un ròl sentral den e drama, i Dios ta usa e reina ei pa salba su pueblo. Nos ta bai lesa Ester 4, 13 i 14, 5, 1 te ku 3, 9, 20 te ku 28. Ki lès nos por siña for di e pasashinan aki tokante nos situashon den e momentunan final di historia di tera? Ta bisa, E ora ei Mardokeo a bisa nan pa kontestá Èster asina, No pensa ku abo ku ta den palasio di rei tin mas chèns di skapa ku tur e otro hudiunan. Pasobra si keda ketu awoki, Alivio i liberashon lo bin pa e hudiunan for di un otro kaminda, ma abo i e kas di bo tata lo peresé. I ken sa ku no ta pa un tempu manera esaki bo a bira reina? E sa sigui bisa, Awor a sosodé ku riba e di tres dia Ester a bisti su paña real i a bai para riba e plenchi paden di rei su palasio, dilanti di rei su salanan. I rei tabata ta sintá riba su trono real den e sala real, enfrente di e entrada di e palasio. I a sosodé ku ora rei a mira reina Ester pará riba e plenchi, el a haña grasia den su bista, i rei a ekstendé na Ester e sèpter di oro ku e tabata tin den su man. Asina Ester a hala serka i a toka punta di e sèpter. E ora ei rei a bis'é, Ki ta molestiá bo, reina Ester, i kiko ta bo deseo? Lo e wòrdu duna na bo asta mitar di e reino. E ta sigui bisa, Despues Mardokeo a skirbi e kosnan aki i el a manda karta pa tur e hudiunan den e provinsianan di rei Asuero, tantu esnan serka komo esnan leu, pa obligá nan selebrá e di dieskuater dia di luna di Adar i e di diesinku dia di e mesun luna, Tur aña, pasobra riba e dia ei e hudiunan a skapa di nan enemigunan i tabata un luna ku a kambia pa nan den tristesa pa alegria i di luto pa un dia di fiesta. Nan hasi nan dianan di fiesta i alegria i di manda porshonnan di kuminda pa otro i regalo pa pobernan. Asina e hudiunan a aseptá. Pa sigui hasi loke nan a kuminsá hasi i loke Mardokeo a skirbi nan. Pasobra Haman, yu hòmber di Hamedata e agagita, atversario di tur hudiu, a traha kòmplòt kontra e hudiunan pa destruí nan, i a tira pur, esta lòt, pa tormentá nan i destruí nan. Ma ora esaki a bin dilanti di rei, el a ordená pa medio di karta e kòmplòt di maldat ku Haman a traha kontra e hudiunan bolbe riba su mes kabes, i pa e ku su yunan hòmbernan wòrdu kologá na e palu di horka. P'esei nan a yama e dianan aki Purim, na nòmber di Pur, i pa motibu di e instrukshon den e karta aki, tantu loke nan a mira relashoná ku esaki komo loke a sosodé ku nan, e hudiunan a stablesé i a hasi un kustumber pa nan mes i pa nan desendientenan, tur esnan ku a uni nan mes ku nan, pa no keda sin selebrá e dos dianan aki tur aña, konforme nan reglanan i konforme nan tempu stipulá. Asina, e dianan mester a wòrdu rekordá i selebrá den tur generashon, tur famia, tur provinsia i tur stat. E dianan aki di Purim no mester a keda sin wòrdu selebrá entre e hudiunan ni nan desendientenan no mester lubidá nan nunka. Dios a lanta su iglesia remanente pa un momentu spesífiko den historia. Ora e 1260 dia di e Edat Skur tabata yegando su fin, Dios a trese su esposo for di su eskodite, kompará awor ku Revelashon 12, 14. Nos ta lesa, I e di dos ala di e águila grandi a wòrdu duná na e muhé pa e bula bai den desierto na su lugá kaminda el a wòrdu alimentá pa un tempu, tempunan, mitat di un tempu, for di presensia di e kolebra. Pa hiba su último mensahe di miserikòrdia na mundu, e mensahe di e di tres angelnan. Nos ta aki pa un situashon manera esaki. Ester 4, 14. Ester a deskubrí ku e no tabata su so pa enfrentá e persekushon ku Haman a lansa riba su pueblo. El a haña fabor serka e rei i finalmente a libra su pueblo. Nos tampoko no ta nos so ora ku nos ta drenta e momentunan final di historia di tera. E Rei ta na nos banda i lo libra e pueblo di Dios tambe. Tur kos ta bai bon, por lo ménos den e relato aki, e pueblo di Dios. Pero no semper ta sosodé asina, no? P'esei, dikon nos mester mantené un bista riba e términonan largu pa nos por mantené e speransa ku nos tin den Kristu? Amen amen rumannan esaki ta e les djaweps 12 di juni. Danki ku bo chun ku nos por a studia esaki tambe huntu bo a ripara ku kada un ta un kayente ruman. E titulo pa un momento manera esaki a kaba a kaba ku mi parti mi ta spera ku abo tambe ta hasi di bo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat semper mi a bisa bo ku tin kos ta stroba bo pa bo sali afó yare. Mañana nos ta sigui ku e mesun sheitu di tur dia. Kayente, ruman. I no keda mi nada mas, nada menos despedí for di bosnan awor te mañan ku Dios su poder.